Tema talka kol receive khaya mang hino. Te wasa kol khai receive khaya hangke direct no na habi sinai. Iklasa ya ko no mobile tijak. Tamo ya ko te ya khe ya ko to mobile tijak. Ya ko si mobile tijak hangke tom ni phone receive khaya hino. Iku tamo ya ko liya beli mobile ko bang tolo dai ro ka. 사진 야고 뜨장 프로젝트 땅에 폰디십 khaya ani. 사진 만에 뭐 프로 걸 khai na. Tabong no ko haibes kang go khanyo phayo ring khrai tong lang ring pongmani ha pongo ko khakya 사진 go khakya 땅에 an kol receive khaya mangsa na. Oma koi ber kol khaya apo kam kre kam kol mang khayo hangte te receive khajo ko na. Ba ang da kam kre kam kol mang khaya na no na. Akon kam nang khe tabuk sadi tabule nang nogo se phage hangge sadi ta tang kam nang kol khai tangai kol receive khaya abo si sadi akon tabule nogo phage ba tam kam nang sadi tam kam nang asa phone chimi kol khake ba nang re ram tangai kol receive khaya ani sadi ang bari na thok tamo ang bari na thok nang beri na thok hingge to mangkhaba beri na thok phacha puni koli se khage hingge dam komi u wah hangka agi ka khai blasa apur ge chitra na apur ba nang 10 baro kol khage che ang wa se receive khai bla ha jotoi wa se kol khage receive khage hingge ani dam komi u kam se kam ang bai wa se kok sana hingge 10-15 baro kol khani nang na ang le kun phan sa paliya kol receive khai ma che dam komi sibu bandi kok ni na abo beri na thuni kok abo tamo nang sak sak noi belai da beri na thuksa ang na thuni ba ganya nang ano hamjak na blasa ang sidra ka nang ano hada hamjak kamu ba hangke nang ka ano hamjak ya hamjago hangke tangai kol khake kol receive khaya hino ani dam komi wo busuk le dam angkaba nini asuk dam kom na kirija busuk dam nini okat ni bayre tamo okat ni bayre ani dam busuk dam hino abono no khabai habai tamo no khabai habai ani dam bundi borok nang saksa asuk dam borsuk wana wono no le beri na chukai hamjang na nang ya klai she da wan chok nang nang tom jang sak sang no na chuk jak am sak anya na yi sak sak ma chuk jak da ang ba ang le wai sano anya unyo bok lang thamai no do sap khayai wal bai selfie na ke ta ba sak sak ma thuk no go nang bante brai bari na thok dam ka nang brai ang ta sha kol khayai kol receive khaya jimi ang na 10 bar kol khake hangke ek bar receive khajang nai ang sakang no sai to ne upia ba wai sa na mobile pokok lang sakai tikta aw nang pairi madilai o mobile akon kol khake receive khajau de please tam nang kok buji ba amse tam nang ano hai no tong sa te ma tong tam khai le kok sana somi kre ang ni tam khai ba ne tam khai ba ji ni sing tong khon nang ano ani kinani samni phano somai krai amsake busy ba tom khaya sa zalani kinani sudo somai krai cheni ne kare te somai akon policy khaya ke khaya whatsapp rogo text khaya hangke reply phano ri ta aba chobo din sar phakya hangke kojon borok ni text phai nang sai man tabukwa 500 jona borok ni text anor hamani sinje khajiya kona bili reply khanya to mo oni ko sibu ba sabo mo 500 jona rong no am suk text ke bisa bari na thorong ni mobile lo am tini text khanya bangu sai mangka nang ba bari na jokke sai mangka mo boi busak text khai ni kama nang apro ano tangai ko lo receive khaya nang ke tam sa am sa bunyo number khaba ni ba number rong no kono hoi to ni mano boi ba bari na thong ko angke hano chor khaji na jogai number rong hana bli khana sile ka taple bari na chok ma angke sara na chugeda biko an ke phano all of test su khane kri plasa amni baganya ang no saya tiba
따모사 nang bui ke ba phanche kolok tekso khanya borok ri ke ba anama kolok tekso khaye zalarinda angle nang haya bele ani o jaga haya che bandir hisab rongmang tekso payo apro angkai pichi ang ye diba nang mamang kok se tongmono ang apro nang bolak khairi bai mai anda ang amte bolok rok khaya bui khorok sa borok ano buri na chokjagai kok sanam musung jago tekso khanya musung jago ang borok no borok khaye borok ano kam da hinlang no pa abar hamego hina kiri jago nang bui bai o tomni hinjang na kiri ya tongmasa olokai buri na chokte borok hame hane hinjaga hinge dur nini amte kok khana woi ani bokhorok ba tusi tungsi bla nang ba tungja sinai nota salarong ni bakhada dai buri rong na bakhano buji si nini amte tongmonong no keba phano buji manglak bente tongba ani boy o paso sojojona text khagai ba bolok khari badi asu joto bai reply khai kok semana haida ani jaga hai na wan sunai la no no buri na chonga chok kolok text khajiang kai na bolok da khai bai khamo tar mane no no kol khane ro text khane ro khenge salana chonga chong mangta taban nang anu sia da wan su tamo sia no no sabu sia hingka ba taban nang anu sala sitere ro bai kok sane haida ma to hangke nang barang no na chung nugai hamjak uta nang bai hamjak te tom nang borok bai hamjak tamani ulo nang bai kakhang ke ba borok bai apro hamjak na ta tar mane nang ang bai kang na ta ta mane ang kak tong na she hangke ta ma kang na ni sasa nang anu ka khaisi ang ba sawo ta mane ang kak tong na sa hangke kaya hakagi tu borok bai hano tol hisabai kok sai tong na tu da ang ulo nang bai masim makajak tu apro tom khanya ji no asla tabuk sudah nogo phayaku nia horo ang khormani bono tini nogo sim phege tu tam khai ang ei tam sajong hudo kok sajong saba kobor hai phage nang moharas hopung nogo phaya tong mani besak aji bukhasa tama ang musuk sikok da musuk sikok yang ke hopung beng kemai tong bisa nang subarasa na yo tama anak kata lagi sang ke oi o jaga salarong mangse dol ke phengmang tom khanya sanam talang gai buri borok rong ma nang sala diba bisna dolani 3000 rang khai nang talang ya da talang khai tom ang khaba tama khanya talang sa ang si aju hongke ang talang na cha ai nang tom ni am ting sa ang sala si hengke ba am tu nyang tu nang go sala hengke am tu nyang khamu da rang ro hodi boron ni nang nang ni talang ma 3000 rang ke pai thangka hai horogo rang pai ke paisa abo tama horoge rang pai ya tama khai pai hinu dop thongo bente dop pa dop suro sai me ana manya jandi munda ama tama am terok thungsa na ang sala se hingka ba thangta nongo sala hingke thangka muta thingya ang nang lai bari na chu hingka ba nang thongo nang sala hingke nongo ang hakino thangka muta ime ang sala pona thingya nang da tai sala rong ni bakhano buji si tama buji na ni bakhano o khasia bakharong no o khasia bakhani bagano nang bai kajago ang tar mane nang ang bai hamjaga se kajugya da nono khai tabok sobo hamjaga hini saba khasia ni bagano hamjak no no ei nang tom sananai aba nang bari na thok ang salana thok kaji sakang ni sorkar solika tabok kajak bai hingke ani sorkar soli nai understand